ماشي اوكي دكتور رامي اتفضل. ماشي. You are looking after a 35-year-old man who was in the oncology day unit receiving the second round of the chemotherapy for a low-grade non-Hodgkin lymphoma. His lymphoma is confined to 2 lymph nodes in the anterior cervical chain and the right inguinal region. In total, 6 nodes. The largest one is 4 centimeters in size. He had no issue in the first round of the chemo, apart from some nausea a week after. He has no other medical condition and not in any medications. His blood pre-chemotherapy shown الصوديوم كويس، البوتاسيوم كويس، اليوريا واطية شوية بس عادي، الكريات كويس، الكالسيوم كويس، والفوسفات كويس. What regimen would be the most appropriate to prevent tumor lysis syndrome? كان في respirase تالت واحدة تحت، قصدي رابع واحدة تحت ولا إيه؟ آخر حاجة. بتهيألي آخر واحدة بنستخدم كل الأنواع. بندي بلينتي فلويدز وبندي بندي راسبيروكيز. هو متهيألي كان الراسبيروكيز بيبقى لوحده، ولا هو كان بيتاخد مع الألوبرينول؟ كانوا بيتاخدوا مع بعض؟ لا ما يتاخدوش مع بعض، كونترا انديكيشن. متهيألي ما كانش بيتاخدوا مع بعض. هي دي لا يبقى متهيألي ثالث واحدة. ممكن تكون اي في فلويد اول شيء ولا لا؟ والألوبرينول مع بعض. انا متهيألي ما كانوش بيتاخدوا مع بعض لانهم هم تقريبا بيشتغلوا بنفس الحاجه، فليه يديهم الاثنين مع بعض؟ لا هو الاليبرينول بيشتغل بميكانيزم انه الزنسين بيمنع تحوله لليوريك، اما بينما الراسبيروكيز بيشتغل على اليوريك بيحوله لماده اسمها الانتوين اللي هي بتبقى يعني بيحصل لها فلتر بطريقه كويسه عن طريق الكدني. فيعني انا قصدي انه ده بيمنع تكوين، وده بيحول اللي اوريدي فورمد لانذر سبستانس سهل ان انت تعمل لها فلتريشن، بس مش عارف هل بياخدوا مع بعض او لا. طب ممكن نبص مع بعض يعني. فعلا انيشالي يمكن بنبدا فلويد واليبرونول بس. فلويدز واليبرونول ده يعني اللي جبتنا غلط. بيقول لك the British Society of Hematology suggests that patient undergoing chemo can be categorized into 3 different risk groups للtumor lysis syndrome. While you are not required to know how to do this in details, it would be important clinically to be able to recognize the factors that put people at increased risk. أول حاجة high tumor burden، تاني حاجة high grade tumor مع rapid cell turnover، a pre-existing renal impairment أو في renal involvement by the tumor، age أو treatment with highly active cell cycle specific agents أو concomitant use of drugs that increase the uric acid levels زي that is available on the guidance. فبعدين هو هنا بقى بيقسم الناس للو وانترميديت وهاي ريسك. اللو هديله adequate hydration بس IV fluid والوبيرينول prophylaxis زي الكيس. الانترميديت ريسك الوبيرينول 7 days زائد IV fluids. الهاي ريسك respirocase and IV fluids. Consider low dose chemotherapy. بعدين هنا بيقول لك ليه بقى خدناه. This patient has no risk features in his history and therefore considered low risk. So the best closest answer is fluid and allopurinol. It's important to know that allopurinol and respirocase should not be used together, as allopurinol reduce the effectiveness of respirocase. يعني الاثنين ما بيتاخدوش مع بعض. Allopurinol reduce the production of urate for allowing elimination of upstream compounds, which are more water soluble and thus more easy to excrete through the kidneys. Respirocase, on the other hand, convert urate to more easily excreted downstream compounds. يعني ايه upstream و downstream؟ هو قصده الأب يعني هو المادة اللي بيتكون منها اليوريك أسيد دي اللي الألوبيرينول يخليها يحصل لها اكسكريشن.
لكن داون ستريم يعني انت تحت اليوريك اسيد بتحولها لماده ثانيه. اوكي. تاني بيمنع التكوين فهي الاب ستريمنج، يعني تاني بقى بيقلل، بيحول سوري تو الانتوين وبيعمل له اكسكريشن فيعمل داون. يعني انت ماشي في معادله مثلا اللي فوق دول الاب ستريم، الماده لسه ما اتكونتش، اللي واللي تحت تحت اللي داون. اتكون اللي انت هتحوله لحاجه ثانيه ده يبقى داون ستريم. تمام. هو بس العيان بعدين كان جي 3 دي يا دكتور حسن كان كاتب كده فوق. كان ايه؟ العيان ده كان جي 6 بي دي. لا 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 معلش. هو بيدي هو المعلومه بس يعني. معلومة ان لو جي 6 بي دي ما ينفعش اديله ريسبيريكيز عشان هيعمل هيموليسيس. تمام. من ضمن الحاجات اللي ممكن تعمل هيموليسيس يعني. هو هنا بس الاستراتيفيكيشن عمله بناء على ايه؟ يعني الهاي ريسك هو مش ما اعتقد المفروض هوجكن، بعد كده نون هوجكن الدنيا. قصدي. نون هوجكن دي مش تعتبر لا هم الهاي ريسك بيشنت دول، الهاي ريسك دول اكتر ناس اللي بيكون عندهم اللي هم الهاي جريد ليمفوما، هم دول الهاي ريسك، يعني اكتر ناس بيحصل عندهم التيومر لايسيس سيندروم. فالنون هيدجكينج يعني ستيل انه في ابيليتي، لكن هو لسه ما بيعتبر انه هاي ريسك. اللي بيكون اوريدي مصنف انه هاي جريد ليمفوما دول الهاي ريسك. ده على حسب الستيج يعني، صح؟ لا ما على حسب الستيج، على حسب مش التايب الليمفوما بس، كانسر هو المفروض نفسه. ان هو هو هيقول لنا كل انواع التيومر ده اللي هنستخدم فيه. اعتقد هيبقى ليها كرايتيريا ممكن كمان نتكلم عنها تحت مثلا. بص كده على الاكسبلانيشن تحت او الموضوع اللي هو بيشرحه تحت. ده طيب هو هنا بيقول ال tumor lysis is potentially deadly condition related to the treatment of high-grade lymphoma and leukemia. It can occur in the absence of chemo, but it's usually triggered by introduction of combination of chemotherapy. On occasion, it can occur treatment alone. Awareness of the condition is critical as prophylactic medication can be given to prevent the potential deadly effects of the tumor lysis, cell lysis. Patient at high risk of TLS should be given IV allopurinol or IV respiricase immediately prior to during the first days of the chemotherapy. Respiricase is a recombinant version of urate oxidase, an enzyme that metabolizes uric acid to allantoin. Allantoin is much water-soluble than uric acid and therefore more easily excreted by the kidneys. Patients with low-risk group should be given oral allopurinol during the chemotherapy cycles in an attempt to avoid the condition. Respiricase and allopurinol shouldn't be given together in the management of tumor lysis syndrome as they reduce the effect of respiricase. TLS occurs due to breakdown of the tumor cell and subsequent release of chemical in the cells. It leads to high potassium, high phosphate, and low calcium. It should be suspected in any patient presenting with acute kidney injury in the presence of high phosphate and high uric acid levels. From 2004, TLS has been graded using Cairo Bishop scoring system. Lab tumor lysis syndrome abnormality in two or more of the following conditions. هيحصل within 3 days before or 7 days after the chemotherapy، والعيان هيبقى عنده يعني حاجتين أو 3 من الحاجات دي. اليوريك أسيد أعلى من 4.75 أو 25% increase، potassium above 6 millimole أو 25% increase، phosphate above 1.125 millimole أو 25% increase، calcium below 175 أو 25% decrease. Clinical tumor lysis syndrome, lab tumor lysis syndrome plus one of the following. Increased serum creat 1.5 في الupper limit، أو cardiac arrhythmia أو sudden death أو seizure.
هو معلش اللي تحت قصده انه بلس 1 اور مور اوف ذا فولوينج، يعني الكرايتيريا لازم ان اثنين او اكتر لاب زائد واحد كلينيكال من دول ولا ايه؟ is one or more of the following. يعني بتاع ده، يعني هو يكون محقق اللاب اللي هو 2 أو 3 زائد واحدة من اللي هم السيجرز أو كاردياك أرست أو أريزميا أو الكريات فوق 1.5 من الأبر ليميت، يبقى كده اسمه tumor lysis syndrome. هو صوتك بعد فجأة. تمام معلش انا اصلا مش في المكان الاعتيادي اللي انا فيه يعني. الصوت كده واضح شوية؟ واضح أوي. طيب ماشي يا دكتور رامي كمل. Old Caucasian present to the emergency department. He was asked to come to the hospital after his GP noticed that his recent community blood test showed severe anemia. He attended to the GP 2 days ago due to feeling increasingly tired, and therefore the GP did a routine blood test. Apart from increasing fatigue and shortness of breath and exertion, he had noticed nothing wrong. He had no post-medical history, apart from appendectomy 20 years ago, and has recently significantly increased in the exercise in attempt to lose weight, and developed severe muscle aches for which he started take diclofenac. He denied any pain. On examination, he is mildly jaundiced. He has no stigmata of liver. Abdomen is soft without tenderness. الهيموجلوبين واطي شوية 96. platelets normal, white blood cells normal, البلاد فيلم فيه spherocytes, صوديوم نورمال، بوتاسيوم نورمال، يوريا نورمال، كريات نورمال، باليروبين متهيألي عالي شوية. عادي طبيعي 20. وال ALB برضه عالي، وال ALT طبيعي. Further investigation pending. What is the most likely diagnosis? G6PD ولا warm autoimmune hemolytic anemia ولا peptic ulcer disease ولا sickle cell anemia ولا thalassemia؟ على الكيس سيناريو الثاني، هو سنه صغير 35 سنة. يعني مش سيكل ولا ثلاسيميا. تمام. أكيد. هو مع يعني بيقول سبلينوميجالي. هي ليه مش سيكل وليه مش؟ وهي واضح ان فيه هيموليسيس، يعني انا شايفه ان البيكتشر فيها هيموليسيس. عشان باليروبين عالي قوي. باليروبين عالي. البروتين عالي وفي انيميا. وفي انيميا. هو الورم والكولد كان ايه الفرق بينهم؟ انا نسيت. الايه؟ الورم بيعمل اورجانوميجالي بيتهيألي. بيبقى سبلينوميجالي معاه. ماشي، بس هو الابدومن سوفت كونتنت. ده اكسترا فاسكولار هيموليسيس والكولد بيكون انترا فاسكولار. بالظبط. هي الورم. طيب لأنه طالما عندنا abnormal shape هيحصل هيموليسيس. هو دي مش ممكن مع سفيروسايتوزس. سفيروسايتوزس هيتكسر في لا الريكوستكس والسيت والستيك دول كلهم هيعملوا كده. يعني هيكون في very young يعني خلينا نقول إنه عنده childhood history. هيكون يعني في يعني early age. لو هو أول presentation أنا بعدش بس لو أول presentation ما في drug يعني drug history، عشان كده في هناك. أوكي. طيب بيعمل حاجة في الجي 6 بي دي تقريبا ما كانش بيعمل. لا مش عارفة، بس أعتقد لا. النيتريت هو اللي بيعمل النيتريت وسم اللي هم السلفا والسيبرو. ماشي لما ده بس ده بيعمل كلوروكين. كلوروكين بالضبط. مش عارفة ايه الانتي مالاريا. السلفا. السلفا. طيب
فهي أقرب واحدة الورم يعني، لأنه هي أكيد سفيروسايتوزيس دي فيها سيجمنت السؤال. سفيروسايتوزيس يبقى هيحصل يعني هيحصل لها abnormal RBCs وبعد كده ديسبلين، هيحصل فهو ده الورم يعني، صح؟ تمام. في الغالب هتبقى هي هو يعني عنده هو كاتبين سبلينوميجالي. لا مفيش معاه كاتب اورجانوميجالي ان متهيألي. بس مش كاتب ان مفيش اورجانوميجالي. هو كاتب ان هي سوفت ومفيش تندرنس، لكن ما كتبش ان مفيش اورجانوميجالي. طب ننزل نشوف الإجابة. صح. ماشي. هو هنا بيقول form autoimmune hemolytic anemia can be confirmed with the presence of anemia spherocytes in the positive direct comp test لل IgG with C3d. This patient who developed automatic anemia and jaundice following taking diclofenac and has no symptoms of gastric irritation or signs of epigastric tenderness. Furthermore, the presence of elevated bilirubin suggests a hemolytic cause of the anemia. These factors make peptic ulcer less likely. ماشي. A warm autoimmune hemolytic anemia is the most likely explanation due to the evidence of hemolysis following the administration of the drug known to cause this problem. يعني الديكلوفيناك هو ده الكي، هو بيعمل warm autoimmune hemolytic anemia. And the presence of spherocytes support this as well. But confirmation would be with the positive direct comp test. G6PD deficiency is the cause of acute hemolytic anemia, but with the and occurs typically after date, such as Primaquine. Sickle-cell anemia is unlikely in the Caucasian patient and is undiagnosed at this age, and also would likely have a history of sickle cell disease. Thalassemia is a disorder of globe causing ineffectiveness of erythropoiesis, Mediterranean region and Africa. It would be expected to show microcytosis and target cells rather than spherocytosis, and there is no evidence of extramedullary hematopoiesis. ماشي. هو ايه extramedullary hematopoiesis؟ ما فهمتش اخر جملة دي. هو انا بتهيألي لما هو دي العلامات بتاع الثلاسيميا، عارف اللي هو شكل الاسقال عامل ازاي. المرضى بتاع الثلاسيميا لهم فيتشرز كده بسبب ده يحصل اكستراميدالري اسمها كده؟ السبلينوميك، الحاجات اللي بيحصل هيماتوبيزيس عالي بون تقريبا. بيبقى ليه فيتشر كده معينه بتاع الثلاسيميا كان أيوة. بيورينا اطفال الثلاسيميا دول. هو برضو معلق على حته انه التارجت سيل هي اكتر من السبيروسايتوزس فيها، بالميديترينيان الجماعه الاتراك والايرانيين والحتت دي اكتر. السيكل لازم يبقى معاه هيستوري، سيكل سيل كرايسيس مثلا. الادويه بتاعت الجلوكوز 6 احنا عارفينها، بس انا حاسس انه يعني ما فيش يعني السيناريو مش يعني هو الحاجة الوحيدة اللي هو يعني يقول لي هناك يعني. لو كان قايل هو بص سيناريو نون اورجانوميجالي كانت احسن يعني. معروف جدا ان هو بيعمل هيموليتيك انيميا. لا ما هو السبلينوميجالي برضه دكتور حسن في الاكيوت كيس مش هتلاقيه. يعني انت واحد اكيوت ازاي هيلحق يحصل سبلينوميجالي؟ ده يعني ده هيموليتيك كرايسيس بسبب ديكلوفيناك، فدي حاجه اكيوت حصلت بسرعه جدا. انا جالي مره مريضه خدته اسبوع والهيموجلوبين كان 4 وهي عندي في العياده اسبوع واحد. ديكلوفيناك وحشه جدا يعني. الكبيره اللي هو بيدي 3 مرات في اليوم 50 لمده اسبوع وكلام زي كده. بتوع الاطفال ما بيستخدموش على فكره، ما بيحبوش ابدا. يقول لك هو يا ايبوبروفين يا باراسيتامول. طيب تمام. هو الغريبة إنه دايما كانوا بيقولوا إنه أكتر أسباب اللي بتعمل الورم هيموليتيك اللي هو الإنفكشن
عامة الفيرال انفكشن هو أكتر هم الكومن كوزز يعني. فأنا حتى كمان استغربت من الستيرويد من الNSAID يعني. ممكن الNSAID تكون مع الكولد أكتر مع يعني ما عارفة صراحة. نسيت الكلام ده. مش بعدين هنا بيتكلم على الهيموليتيك أنيميا باي سايت. In the intravascular hemolysis, free hemoglobin is released, which bind to haptoglobin. As haptoglobin becomes saturated, hemoglobin binds to albumin, هيعمل ميس albumin, detected by sham test. Free hemoglobin is excreted in the urine as hemoglobinuria and hemocitruinuria. Intravascular hemolysis causes mismatched blood transfusion, G fragmentation زي الهارت valve, thrombotic thrombocytopenic purpura, DIC وhemolytic uremic syndrome. في برضه البروكسيزمال نوكتورنال هيموجلوبينوريا وكولد autoimmune hemolytic anemia. vascular hemoglobin والهيموليتيك an element of this is in G6PD as well, although it's usually classified as intravascular cause. السؤال اللي بعده. A 28-year-old man is admitted to the MAU. 2 days history of itching, upper right upper quadrant pain, abdominal distension. The pain as dull aching pain, then become constant over the course of several hours. His post-medical history is remarkable only for DVT at the age of 20. He has no regular medication and he's 3 units each week and is a drug user. Examination: jaundiced young man with pale conjunctiva, appears deeply uncomfortable, abdomen is moderate distended with marked right upper quadrant tenderness. Palpate 2 cm below the costal margin. Shifting dullness is demonstrating on percussion of the abdomen. Hemoglobin واطي شوية 101, MCV 102, platelets واطية 63, white blood cells عالية شوية 12.9, neutrophils 10.8, lymphocyte 0.9, صوديوم بوتاسيوم يوريا كريات يعني طبيعيين، bilirubin عالي، ALB عالي، ALT عالي قوي، جاما GT عالي، albumin واطي، LDH عالي. His abdominal ultrasound consistent with hepatic vein thrombosis, and the patient started on low molecular weight heparin following the review of hematologist. A diagnosis of paroxysmal nocturnal hemoglobinuria is made, and the patient is advised to start treatment with eculizumab. Given the proposed treatment strategy, which one of the following vaccination should be offered? Hepatitis B ولا Neisseria ولا varicella ولا pneumococcal ولا Haemophilus influenza B؟ Hep B. pneumococcal.
حاسس ان هي الستريبت. سويبتو نمونيا، أنا حاسس إن هي برضه. لا، هو عمره كام سنة؟ 28 سنة. تمام. بيقول لك هنا الإجابة نيسيريا meningitis. بيقول لك الإكليوزوماب recombinant humanized monoclonal antibody that specific binds to the terminal complement protein C5. Patients with C5 deficiency at elevated risk of meningococcal infection. All patients being treated with eculizumab should receive a quadrivalent vaccine against meningococci A, C, W, and Y. هو العلاج ده مبني انه اللي عندهم بروكسيزمال دول. بيمسك في السي 5 فبيعمل سي 5 deficiency. لا انا قصدي ان هو الكاسكيد بتاع الكومبلمنت عنده شغال، مجرد ما يحصل اسيديميا تقريبا او يحصل الاكسجين ساتوريشن يقل، ما عندوش حاجه تحمي السيلز اللي هو السي كان 55 و59 تقريبا اللي من الكومبلمنت. هو عند هو بيوقف الكاسكيد بتاع الكومبلمنت سواء الكلاسيك او الالترناتيف باثوي، بانه بيعمل تقريبا بيمسك في السي 5 ده. بس السايد افكت انه لو ما عندوش السي 5 ده فغالبا كان دايما من 5 ل 9 كان دايما بتوع المننجايتس او نيسيريا. اللي هو الماك صح؟ اه الماك. تمام. بعدين هنا بيتكلم عن البروكسيزمال نocturnal هيموجلوبينوريا. يقول لك ال BNH is an acquired disorder leading to hemolysis, mainly intravascular of hematological cells. It's thought to be caused by increased sensitivity of the cell membrane to the complement due to lack of glycoprotein, glycosyl, phosphatidyl inositol. Patients are more prone to the venous thrombosis. بيقول بقى ال GBI ده can be thought as an anchor which attached the surface protein to the cell membrane. ال complement regulating surface protein اللي هو decay accelerating factor مش هيحصل ليها bound للcell membrane عشان ال GBI ده مش موجود. Thrombosis thought to be caused by lack of CD59 and platelets membrane هيعمل platelets aggregation، فعشان كده هيعمل thrombosis. بعدين هو بيجي بإيه؟ بيجي بهيموليتيك أنيميا. بعدين red blood cells, white blood cells, platelets أو ال stem cells might be affected. ممكن يعمل pancytopenia. Hemoglobinuria, classically dark colored urine in the morning, although can be shown throughout the day. ممكن هيعمل thrombosis اللي هو Budd-Chiari syndrome. ممكن يعمل aplastic anemia في بعض الحالات. ازاي هشخص ال BNH flow cytometry of blood to detect low level of CD59 و 55. هو دلوقتي replaced اللي هو الهام test as a gold standard of investigation. ham test acid induced hemolysis normally red cells would not. تمام. بعدين المانجمنت products replacement, anticoagulation, eculizumab monoclonal against the terminal C5 currently trialed and show promise in reducing the intravascular hemolysis أو stem cell transplantation. متهيألي الحالة بتاعتنا دي كانت باد-كياري صح؟ شكلها بجد هو عنده hepatic vein thrombosis لأن كل ال liver functions بتاعته عالية والبيليروبين عالي جدا وفي كمان upper quadrant tenderness.
السؤال اللي بعده 24-year-old male admitted with shortness of breath on examination. The respiratory rate is 34 and heart rate 125, blood pressure 120/85, is oxygen 84 and looks cyanotic. Past medical history of celiac disease, dermatitis herpetiformis, and rheumatoid arthritis and asthma. Regular medication بياخد دابسون, prednisolone, paracetamol, ibuprofen. He just recently completed a course of amoxicillin for chest infection. EBG on 15 liters of oxygen. الهيموجلوبين 125 كويس, الBH كويس 7.3, الأكسجين هو مر عليه كده 58 ماشي وعلى 15 لتر. ماشي بس. طيب ال CO2 واطي 2.48, بعدين الأكسجين SO2 99.7 والبايكارب 12 مليمول. What drug most likely implicated اللي هيعمل كده؟ الدابسون اللي كان بيعمل حاجة زي كده، الدابسون اللي هو موضوع اللي هو ميثيوجلوبينية صح؟ أوكسايد صح؟ هو عنده فوق كان كاتب الريدنج 84 دي ايه بقى؟ ما هو ده بقى اللي بيخليك تعرف. كان الدابسون السؤال ده الدليفرنج اللي فيه مشكلة. يعني انت الاكسجين جواك كويس لكن الدليفرنج اللي فيه فيه مشكلة. الساتوريشن واطي